Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Ruáingga bái boin? Acá gorí de onora ze ziyót asó, Allah onorar gom raikké. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channel torfóttu onorar bái Nur Kamal. Aijja 27 tarík Julai 2021, onorar muúntu ekkán breaking news loi házir óiyi. Ekkán ocántir news fúnile taajjub ói zaiba goi de. Héndilla ekkán news. Hás gorí e news gán onorar muúntu aní de kiyólla, duniyar ze ze ziyót asó, ze ze decót asó, Bangladecór Cox's Bazar refugee camp ot asó de añár Ruáingga maa boin aindólla, baf bái aindólla, onora dua goríbolla bóliyoré aros goríbolla aiccí añí. Te aijja ze breaking news gán hoiyúm, yián gán ekká gorí onoráre foriyóre, kúla goríyoré. Te aijja ze breaking news gán onorar muúntu aní, yián onora ekká goríyoré Bangladecór news ottu hoilla leikké, onoráre foriyóre, añárar zubanor mazé yián gán onoráre hoiyúm. Kúb ekkán ocántir hóbor, añárar Ruáingga refugee camp or mazé, añárar kissú maa boin, baf bái, gura gara bái mori giyói, beci zoddonor zoriya. Detail or sáte ki leikké news or mazé onoráre ekkána goríyoré kúlasa goríyoré hoiyúm. Toi Bangladecór news or mazé hondilla leikké, en hoódde óile detail or sáte onoráre hoi, hon camp or mazé, hítarar nam ki, ho bosóijja, ho bosóijja manúic moijjé de. Five Rohingyas killed in landslide at Cox's Bazar refugee camp. Fañs zon Ruáingga haindá báñgiyoré, foriyóre, haindá fori, haindá báñgiyoré, fañs zon Ruáingga mara giyé. Two more were injured in the incident. Incident ziyán óiye, mane haindá báñgi, haindá báñgi de ere, aró dui zone duk faiyé de asé, fañs zon already duniyaittún giyói, fañs zonor moot óiye. Five Rohingyas, including three children, were killed. Fañs zon moijjé de ere bútore tinnó gura fua accíl. On Tuesday, after heavy monsoon rains. Beci zor diyé de yíanor mazé, beci zor óiye de yíanolla, beci zoror zoriya haindá báñgiyoré fañs zonor moot óiye mongolbar din. The incident, which took place at the Balukhali Rohingya camp number 10 around 1 p.m. in the afternoon. Camp 10 hoódde yíanor mazé manúic moijjé de. Oinno oinno camp or mazé yó faní uiththé, zore boiyaré, batace faní, camp fanír tole ói giyé, héndilla dóhor. Kintu manúic moijjé de héen no óiye de camp 10 or mazé. Toi hon block or, hon camp or hoódde óile block G38 or Dilbahar, 24 bosóijja, and her children, íbar fua, zer fua asé, morot asé, Abdur Rahman, 4 bosóijja, and Ayesha Siddiqui, 2 bosóijja. Block G37 or Nunnahar, 30 bosóijja, íba óiye de daughter of Nur Muhammod or zer fua íba, and Shafiul Alom hoódde 12 bosóijja, son of Shah Alom or fua. Moijjé de hín. Yá baade two more were injured in the incident. They are Shah Alom's other two children, Nur Fatema, 14 bosóijja, and Jani Alom, 7 bosóijja. They have been admitted to the local hospital. Ítarare local hospital or mazé admit goijjé, zará duk faiyé, haindá báñgiyoré, zará iye óiye, hosto faiyé, duk faiyé, tarare, zohóm óiye, ítarare local hospital or mazé bótti goijjé. Lamattún eçé aró hoódde de, due to continuous rain since early morning, hundreds of Rohingya settlement in at least eight refugee camps located near the hill slopes of Ukiya and Teknaf went under water on Tuesday. Beci zoronor zoriya binná lotiyóre añcthuwán loti camp fanír tole ói giyé hoódde. Aijja mongolbar din binná loti beci zor donor zoriya ebbe hom mazé hoódde añcthuwán loti camp fanír tole ói giyé. Kissú kissú baiththá baiththá hodin video clip camp ottu bái ainde diyé de, photo ókkol diyé de dekkí de, walla añár gura gura cóñço cóñço bái boin fanír mazé háñsi gorér. Fanír mazé zaffurar, eddur óiye faní, ar hodún háñsi gorér góror bútore. Hoi no fari Allar ki emtahán accíl añárar Ruáingga mozlum ókkolor uore. Yián becók Allah hoi fare, everything is happen by Allah. Bek kissú Allar torfóttu de. Bala, bura, háraf, zedún asé, za kissú Allar torfóttu de. In Allar añárar uore hodin emtahán folla óibar accíl Allar torfóttu de. Ek haza, ek haza haindá báñgiyoré kemor mazé manúic morer, ar noóile oin zoliyoré, oin dóriyoré morer, ar noóile oinno mikkáttu morer, ar noóile guli goródde maincé morer, ar noóile maramarit morer, noóile kúnakunit morer. Bekkín Allar torfóttu, Allar emtahán añárar uore. Toi yián accíl de baiththá mikká makkán añárar Ruáingar hálot, Ruáingar hóbor, dec duniyair mazé asé de Ruáinga ókkolor muúntun hoiyí, táke añára kessú diyoré modot óile gorí no faillé, hom az hom Allar hañsé át tuli dua óile goríbolla taralla. Ar zará thiañ foicá di, rot bol diyoré modot gorí faro, of course, tará to goríba to hoi fari. Zará no faro ítara hom az hom añára dua óile goríyum. Lamba hotá no hoiyum, just yián hoibálla accílam, zedún añár Ruáingga bái boin dec duniyait táko, beggúne tarálla dua goríba. E zóror mousumor mazé, zóror halotor mazé kemot asé de maa boin beci dukkót. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.